Sí, se publican los resultados de las semifinales de sesenta.